Dzień dobry. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Lecimy na żywo, a ja dodatkowo jeszcze sobie nagrywam ten materiał, tak żeby wrzucić go później na kanał, ale to będzie tylko i wyłącznie, chodzi tutaj tylko i wyłącznie o informację, którą otrzymaliśmy niedawno na stronie Wargamingu. Chodzi o aktualizację, która pojawi się już jutro. Cześć, witajcie, witam wszystkich czatowników, tych widzów, którzy są na czacie. Tak więc materiał nagrywam na żywo. On się też pojawi jako taka informacja też na kanale. Słuchajcie, co się dzieje? Wargaming nam dał informację, co takiego jutro zobaczymy. I przejrzymy sobie to tak pokrótce, takie najważniejsze informacje, co oni tam nam dodali. Czy mnie dobrze widać i słychać? Czołgi, widać ciebie. No, mnie nie widać, to dobrze, że mnie nie widać. Czekajcie, to sobie przetłumaczymy. Dobra, mamy informację o aktualizacji. A da się to rozszerzyć jakoś? Tą przeglądarkę? Ja z tego nie korzystam, ale. No dobra, czytaj więcej. Może tak. Wejdźmy i tutaj zobaczymy, co tutaj pisze. Co jest napisane, a nie pisze. Słuchajcie, jutro i mamy podane szacowane rozmiary aktualizacji na Xbox One 1,6 giga, Xbox Series X i pewnie S 1,65, PS 1,32, 1,36, PS 5 i Prosiak. Nowy sezon, Bogowie Piorunów, to chyba tutaj o tym nie będziemy mówili. Mamy nową mapę. Dolina Śmierci będzie tymczasowo miała zwiększoną rotację map, aby pojawiała się częściej. II wojna światowa, poziomy bitewne 9+, czyli ósemki nie będą grały. Widocznie to będzie jakaś większa mapa. Jest podane 1400 na 1400. Czekajcie. Dobra, widzę, wszystko jest ok. Jeżeli chodzi o zimną wojnę, to mamy wszystkie epoki i tutaj mamy tryb standardowy, mamy tryb zniszczenie drużyny, szturm, spotkaniowa, dowolny atak na wiele baz, środowisko, kamuflaże, pustynia. Ok, jak to wygląda? W ten sposób to wygląda. Nawet tutaj jakieś domeczki. Chyba gdzieś tak przygotowane pod jakieś wybuchy atomowe, nie? Dobra, nie ma zbyt wiele screenów. Jutro ta nowa mapa się pojawi. Przejedziemy sobie po niej, dokładnie zobaczymy, o co chodzi. Regimenty, część druga, czyli tutaj chodzi o nasze klanowe bajery i wchodzą w ramach naszych starań, aby nadal dostarczać Wam nowe funkcje i ulepszenia. Dodaliśmy klasyfikację pułków wraz z nowymi rangami, czyli będziemy mieli klasyfikację klanów, tak? Tak to będzie wyglądać. Jutro sobie zobaczymy dokładnie, co z tym się będzie działo. Tutaj są zdjęcia, czekajcie. Dla mnie to, słuchajcie, to kompletnie nie ma znaczenia. Kompletnie to nie ma znaczenia, bo wiadomo, mój klan jest tylko i wyłącznie dla Was, tak można powiedzieć, dla beki. Klan dziady, ale to wiadomo, najlepszy klan, prawda? Dodano nowe stopnie szeregowych pułków. No, fajnie. Nie wiem po co. Co tutaj dowódca? Może uzyskać dostęp do zakładek kwatera główna i zarządzaj. Maksymalnie jeden dowódca na pułk może rozwiązać pułk. Wow, ale funkcje, super. No i tam jakieś inne szmery bajery. To nas też zbytnio nie interesuje. Wycofane czołgi z drzewa technologicznego poziomów 1-4. Tak, te pojazdy wrócą. Pojazdy pierwszego poziomu, które nie zostały wycofane. Istniejące konta, które nie są jeszcze właścicielami niewycofanych czołgów. I tutaj będzie kilka zmian, o których wczoraj Wam mówiłem. Grant. Zaktualizowano pojazd do wersji wielowieżowej i może on teraz korzystać z dział kalibru 75 mm i 37. Prototype, czyli ten, o którym wczoraj mówiłem, czyli ta jedynka, która była
na pierwszym tierze amerykański pojazd T-22 Prototype będzie przerobiony na czołg premium 6 poziomu. Tak więc taka bajera. I co tutaj nam dali jeszcze? Zobaczmy. Stany Zjednoczone, tak? I mamy pojazdy. Aha, to są pierwszy, drugi, trzeci i czwarty poziom. Aha, to które po prostu wrócą, tak? No to nie wiem, czy to jest ciekawe. Tak więc jutro zobaczymy. A z polskich co oni tam nam zabrali? Pierwszy poziom i drugi poziom. To raczej nie jest jakoś mocno ciekawe. Zmiany balansu w II wojnie światowej. W ramach kontynuacji naszych długoterminowych wysiłków na rzecz poprawy balansu rozgrywki dla wszystkich klas czołgów i poziomów. W tym sezonie dostosowaliśmy ponad 100 pojazdów, zarówno w kategorii drzewa technologicznego, jak i premium. Skupiamy się na czołgach średnich i ciężkich poziomu 8+, czyli od 8 w górę. Niszczyciele czołgów, które zostaną dotknięte zmianami uszkodzeń, otrzymają poprawki przeładowania. OK. Jeśli w ciągu ostatnich 365 dni kupiłeś AAT-60 lub PZ Kampf 38H, to jest, co to jest? To jest kurde jakaś dwójka, trójka? Nie wiem co to za pojazd nawet jest ten PZ. I masz wątpliwości, skontaktuj się z działem wsparcia. Słuchajcie, o co chodzi dokładnie? Chodzi o to, że te pojazdy zostaną przesunięte. Jeżeli chodzi o AAT-60, bo na tym się bardziej skupiam, jest obecnie to 9 tier i oni z tego pojazdu zrobią 10. Jeżeli zakupiliście ten pojazd nie tak dawno, gdzie łapiecie się na przykład przez te 360 powiedzmy dni, tak, że ten pojazd nabyliście i nie jesteście z tego zadowoleni, jeżeli napiszecie do supportu, to wam po prostu oddadzą kasę. A jeżeli jesteście zadowoleni, no to dalej po prostu macie pojazd, ale już na wyższym tierze, nie jako 9, a jako 10. I zaraz zobaczymy, bo tutaj słuchajcie, to będzie zaraz druga część tego, co oni tutaj nam dodali. Zaraz wszystko sobie zobaczymy, co ten pojazd dostanie. Ulepszenia systemu, dobierania graczy. Dodaliśmy współczynnik ważenia doświadczenia gracza, aby pomóc w utrzymaniu podobnej liczby doświadczonych graczy w obu drużynach w meczu. No to o czym właśnie już rozmawialiśmy też, że teraz tak, ale nie wiem jak to tak naprawdę, jak to będzie działało, tak? A jeżeli tych graczy doświadczonych nie ma aż tylu, no bo oni, dajmy na to, muszą to mniej więcej, chcą tak to rozdzielać, że na przykład 2 doświadczonych będzie w jednej drużynie i 2 doświadczonych w drugiej drużynie. Tylko teraz się zastanawiam, jak oni będą dobierać to doświadczenie, na jaki wskaźnik będą tutaj patrzeć. Czy nie wiem, na ilość zniszczonych pojazdów, na WN-a, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co oni biorą pod uwagę, jak będą oceniać tych ala doświadczonych graczy, czy ilość rozegranych bitew, czy ilość wymarkowanych pojazdów na złote marki. Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia. Dodatkowe ulepszenia, Ardeny, usunięto z rotacji map z czołgów zimnej wojny. Aha, czyli Arden nie będzie na zimnej wojnie. Gdy gracze osiągną 125 poziom w sezonie i odblokują wszystkie nagrody, wszystkie wyzwania za punkty sezonowe zostaną usunięte. Odblokowywanie wyzwań posezonowych z premią do srebra, PD pojazdów i PD dowódcy będzie kontynuowane jak zwykle. Czyli po prostu nie będzie tych, można powiedzieć, operacji, które nam wprowadzają nas w błąd. Ale całe te bonusy zachowujemy, tak? Co tutaj, jeżeli chodzi o dodane ostrzeżenie, postęp, ponowne otwarcie to nie. Aha, tutaj słuchajcie, dodali nową zakładkę. Zobaczcie, tak jak na przykład sobie wybieramy dowódcę 3D, 2D, ulubione i tak dalej, w tych filtrach, nie? No to dodali nową funkcję, gdzie dowódca ma specjalny, można powiedzieć, głos, tak? Że tam dostosowany, tak jak ci specjalni dowódcy 3D. No to będziemy sobie mogli wybrać tylko i wyłącznie tych dowódców, gdzie mają taki specjalny voice swój, gdzie
Oni na przykład nas bardziej zadowalają, tak? Będziemy sobie mogli tylko wybrać. No, totalny bezsens, no ale Wargaming coś tam musi dodać. Pewnie zepsują coś i później będą naprawiać. Jak więc cóż, zaktualizowano tekst i kolor ikon w trybie współpracy. Zachowanie bota zaktualizowano, nie wiem jakiego bota. Aha, tutaj te pojazdy, które mają przegrzewanie lufy, będzie specjalna informacja i tak dalej, że kiedy, po ilu sekundach, jeżeli przegrzejemy lufę, to po ilu, czy tam działo, po ilu po prostu sekundach to działo już powinno działać z powrotem. Uwaga specjalna. Aha, i tutaj jeżeli chodzi o pojazdy z tych zespołów Megadeth i Iron Maiden. Ja nawet nie wiedziałem, że one mają specjalną muzykę. Ja nie używam żadnej muzyki. Ja nie cierpię właśnie jak kurde gram i coś mi tam gra, jakaś muzyka, ale tak było do tej pory, że te pojazdy ktoś miał na przykład z Megadeth czy Iron Maiden, no ja akurat mam, jeden przynajmniej, to mogliśmy sobie muzyczki słuchać i ponoć to było na licencji. Teraz ta licencja już wygasa i nie będziemy do końca tego sezonu, czyli już od jutra przy nowej aktualizacji nie będziemy tej muzyczki już mieli. Ja nawet nie wiedziałem. Ja nie słucham żadnej muzyki. Skupiam się po prostu na rozgrywce. Problemy rozwiązane ogólnie. Ikona to jakieś takie niezbyt chyba raczej niezbyt raczej jakieś ważne rzeczy. Zaraz przejdziemy do pojazdów. Słuchajcie, poprawiono skalowanie kamuflażu dla następujących czołgów. ST2, Taran, Obiekt 120, CS63, AMX-30B, Kranwagen. No, to chyba raczej też nie jest zbyt ważne. KW4, lufy nie wyglądają już na zniszczone. A wyglądały? Nawet nie wiedziałem. No jakieś po prostu takie poprawki. Słuchajcie, nas bardziej interesuje to. To nas bardziej interesuje. Aktualizacja pojazdów. To nas bardziej interesuje. I lecimy po kolei. Oczywiście te małe jakieś tam niezbyt, ale mamy tak. Poziom 10. Mamy M60. Wieżyczka 1, działo 105 mm. Przeładowanie. Co? Aha, dają mu większą alfę, czyli M60 będzie miała większą alfę, 420, było 390, ale przeładunek jest z 8,3 na 8,9. Tak więc spoko. M60 będzie strzelała za więcej. Bardzo dobrze. Patton, jest mój Patton. Co oni dali? Dali mu więcej hapsa o 50. Śmiech. Odporność, opory gruntu zmienione są. Współczynnik podczas ruchu, to nie. Też dostał poprawkę, jeżeli chodzi o działo. Chyba widzę, wszystkie amerykańskie dostały działo. Obrażenia już nie 390, a 420, tak samo jak na M60, a przeładunek jest krótszy, bo zobaczcie, Patton miał 8,2, a będzie miał 8,6, a M60 było 8,3, będzie 8,9. Tylko kurczę, ja bym chciał, żeby mu dali do mobilności chociaż te 5 km więcej. No ale słuchajcie, no teraz jak zabiorą ten obrys tego pojazdu, tak, no to będziemy mogli sobie dodać turbinę, no i wtedy będzie jechał 50, tak więc to spoko. Kolejny pojazd, T-95E6, jeden z moich ulubionych czołgów. I co on dostał? Słuchajcie, też dostał alfę większą. On i tak był przesadzony dla mnie, bo bił za 420, a teraz będzie bił za 440 i przeładunek jest delikatnie, bardzo delikatnie, dosłownie to jest, można powiedzieć, kosmetyczna zmiana przeładunku, bo mieliśmy 8,3, będzie 8,6. Pięknie. I kolejny Amerykaniec, też ten med, i tutaj też dostał, czyli M48A2, T54E2. Chyba on jest najgorszym, powiedzmy sobie szczerze, najgorszym medem, jeżeli chodzi o amerykańskie. I tutaj ten pojazd dostał też większą alfę z 420 na 440. To już kolejna zmiana tego pojazdu, bo on był kilkakrotnie zmieniany. No i mimo wszystko tych pojazdów nie widać. Tam największy problem to jest oczywiście wielka buła na wieży. Przeładunek 8,2 i na 8,5, też kosmetyka.
Czołg podstawowy B. Co to jest czołg podstawowy B? Czekajcie, może bym to kurde zmienił tłumaczenie. Da się to wyłączyć? Pokaż oryginał, będzie mi tak łatwiej. Dobra, MBTB. Okej, MBTB dostał kurde poprawki, serio? Co oni mu tutaj zmienili? Słuchajcie, mamy szybszy obrót pojazdu, szybszy obrót wieży, dodatkowo ciut dłuższy przeładunek, nie zbyt wiele, bo kurczę nawet nie ma pół sekundy, tak? Było 9,9, powiedzmy 10 sekund, będzie 10,3 i alfa 450, o kurde. To będzie naprawdę bardzo duża zmiana, o 20 hapsa więcej zadajemy. Nieźle. E5, proszę, co oni tutaj dali? E5, też ma E5 dłuższy, po 440 będzie biła. No kurczę, widzę amerykańskie pojazdy zmienili i to bardzo. I to bardzo na plus, bym powiedział. Zobaczcie, nawet Hewik, przeładunek 26/27, ale bijemy za 440. Tak samo mamy obrót kadłuba 34 stopnie na 38. Tak więc nieźle. T58 Heavy, czyli ten drugi magazynek, który bije za więcej. Co tutaj? Obrót jest tylko zmieniony. Tak. Obrót kadłuba z 32 na 36 szybciej będzie nam się obracał i mamy opory gruntu. Opory gruntu, ale tak patrzę na te opory gruntu, co tutaj się zmieniło. 1,1 na 1, na 1,2 na 1,1 i 2,3 na 2,3. No to niewiele. Patton 9 tieru. Co oni mu tutaj zmienili znowu? Przecież on już dostawał tyle poprawek, gdzie jest naprawdę kapitalnym pojazdem. Mamy, słuchajcie, wieża. Wieża. Obrót wieży jest szybszy, ale to jest wieża druga. Nie wiem, która to druga, czy to jest ta ostatnia. Nie, tu jest druga. Tak, tu jest druga, to nas interesuje. I tutaj mamy właśnie też szybszy obrót wieży. Działo nas interesuje 105 mm. To jest przeładunek. Było 10, a będzie 10,3. Bardzo niewielka różnica, bardzo niewielka, praktycznie niezauważalna, ale uszkodzenia 390 były, a będą 420. O kurde. Jeszcze lepszy będzie Patton. T54E1. Co tutaj mu zmienili? Proszę. Też większą alfę dostał. Większa alfa. Bardzo dobrze. O proszę. M103. Co oni zmienili w tej M103? Tutaj powinno być dużo zmian. A tak naprawdę mamy większą alfę. 420 na 440. Już mu kurczę nie mogli dać te 450? Przecież mogli, bo naprawdę M103 zdecydowanie, tak jak mówiłem ostatnio, ona powinna bić za 450. Ale zobaczcie, przeładunek był 10,8 na 11,3. Taki mamy przeładunek. Phase 1 Fangula, czyli premka. Przeładunek, długi, 11,4 na 11,9, ale bije za 440. Koncept 1B na 430 alfa, proszę. Nieźle, ale o sekundę będzie dłużej ładował. T30, co tutaj się zmieniło? Aha, to jest to pierwsze działo, tak? Tak, pierwsze działo. Delikatnie dłuższy przeładunek, alfa 420 była, a będzie 440. T95 to samo? Tak, to samo. To Robert chyba grał na tym dziale, na tym pierwszym dziale, bo ja gram na tym, tam jest chyba 155 mm, nie? Z większą alfą. Przeładunek, no delikatnie dłuższy, ale bije za 440. TS60, pojazd, którym wczoraj grałem. Co oni mu zmienili? Słabo, nic mu tak naprawdę nie zmienili, bo zobaczcie, uszkodzenia tam są 420, a tylko tutaj zmienili praktycznie alfę o 20. Ten pojazd powinien bić za więcej, zdecydowanie. On powinien mieć alfę mniej więcej tak, bym powiedział, tak jak wczoraj mówiłem, około 600, nie? Czy tam 530, bo z tym pancerzem tego pojazdu, z tą mobilnością, z tym, że mamy kurde wieżę z tyłu, no to tym czołgiem się naprawdę bardzo trudno gra, bardzo trudno. On jest strasznie miękki, ta niszarka do niczego się praktycznie nie nadaje. No i dobra, mamy AAT60, czyli 9 przerobiona na 10 i tak,
punkty wytrzymałości 1900 z 1650, zasięg spota 390 było 380, penetracja zmieniła nam się tylko na pocisku podstawowym. 268 będziemy mieli teraz, a drugi pocisk 325 to jest ok. I prędkość pocisku też nam się zmienia, tylko teraz pytanie powstaje, którego pocisku? Którego? Czy tego drugiego, czy tego pierwszego? 1450 na 1478. A nie dali mu większej alfy? Serio? Nie dali. Bez kitu. No to zrobili trochę lipę, bo on bije 420, a te wszystkie niszczarki dostały, kurde, no 420 czy 440, bo już nie pamiętam. Może mu to wystarczy. Może mu wystarczy. Dobra, mamy Pershinga, czyli pojazd drzewkowy. Co nas tutaj tak naprawdę interesuje? Niewiele nas interesuje, bo tych pojazdów ani nie zobaczymy więcej, bo każdy robi go i idzie dalej. No tak więc tutaj, co tutaj mamy? Armor panel, to pewnie jeden jakiś tam, kurde, kwadracik maluteńki. Mamy 203 mm na 225. No jest tego, naprawdę jest tego sporo, tak więc lecimy dalej. Takie ważniejsze pojazdy, które nas interesują. T32 tutaj dostał też jakieś takie kosmetyczne poprawki. T28, czyli niszczarka alfa większa 440, bardzo dobrze. Prototype alfa większa na 440, też bardzo dobrze. TS5 powinna dostać większe opuszczanie działa również i dostaje większą alfę 440. No i ten tier pierwszy, czyli T22 Prototype będzie jako pojazd 6 tieru. Niemcy, zobaczmy na niemieckie pojazdy. O kurde, E50M, co ona dostała? Ale jaja. Tak, więcej o 50 dali jej, kurczy, hapsa, nie wiadomo po co. Słuchajcie, nic takiego nie dostała. Troszeczkę krótszy przeładunek. Nic to nie zmienia. Nic to kompletnie nie zmienia w tym pojeździe. E50MK dalej będzie totalną, można powiedzieć, jedną z najgorszych dziesiątek. Bo ani nie ma większej alfy w porównaniu do amerykańskich czołgów. Co tutaj? Zobaczcie, czas skupiania. 2,1 było i na 2 sekundy, serio? Jakby miał, kurczę, 1,5, to tak. Przeładunek 9,4 na 8,7. Nic temu pojazdowi to nie zmieni. Dobra, mamy setkę, słuchajcie, E-setka, przeładunek. Działo pierwsze było 12, będzie 11,5 sekundy, a działo drugie, przeładunek było 20, a będziemy mieli o sekundę mniej. No i czas skupiania na tak potężnym dziale, kurde, i teraz sobie porównajcie, zobaczcie, działo 150 mm na E-setce, czas skupiania 2,3, gdzie taka E50MK, gdzie, kurczę, to działo powinno być laserowe, ona będzie miała czas skupiania 2 sekundy, czyli lepsze o 0,3, tak? No super. Dobra, mouse. Aha, pancerz. Co? Panel 11 było 250 mm na 50. Aha, czyli dostał nerfa. Nie no, super. No on jest taki wykokszony, że głowa mała. E50. Co tutaj zmienili? Też kosmetyka. Żadnej większej alfy. Nic takiego. I ja pamiętam, kurczę, jaka była fajna E50. Jak kapitalnie tym czołgiem się grało, patrząc na działo, bo penetracja tam jest słaba, tam chyba jest 270, jak na 9 tier, to nie jest dużo, słuchajcie, ale to działo, czas skupiania miało właśnie taki 1,8 czy tam 1,7, nie pamiętam dokładnie, ale coś koło tego. No to teraz zobaczcie, dali ją tak znerfili, że dali, kurde, czas skupiania 2,5, a teraz zmieniają to na 2,3. Dalej ten pojazd jest nie tym pojazdem, który był kiedyś. Tutaj nic to praktycznie to nic nie zmieni. Ja nie wiem, co oni to odwalają. Chyba tak, aby tylko zrobić, że później w statystykach, no 120 pojazdów żeśmy zmienili. Przepraszam was bardzo, na razie nie czytam komentarzy, dlatego że skupiam się po prostu na tym, co tutaj wam przedstawiam, a jest tego sporo. Tak więc na razie wszystkich was serdecznie witam, zostańcie ze mną, przejdźmy to i zaraz będziemy grali. Ale chciałbym po prostu to wszystko sobie jakoś tam mniej więcej przyswoić i zobaczyć. No na razie amerykańskie pojazdy zyskują najwięcej. Najwięcej, naprawdę. Dobra, kolejny pojazd. E75.
E75, co ona tutaj dostała? Interesuje nas działo to ostatnie, czyli 128. Przeładunek było 15,7 na 14,7, czyli o sekundę będzie krócej ładowała. No i tutaj czas skupiania jest zmieniony i również celność. VK, czyli VKB, co tutaj zmienili? Też nas to drugie działo interesuje. Opuszczanie działa na VK-u 5 stopni jest obecnie, a będzie 6 stopni opuszczanie działa. Przeładunek krótszy o sekundę i czas skupiania też się zmieni, ale nic tutaj nie napisali, że ten pojazd dostanie pancerz taki jak miał kiedyś. Przecież ta kurde maszyna była praktycznie nie do przebicia, a tutaj nic ten pojazd więcej nie dostanie. Indian Panzer, znowu coś go zmieniają? Serio? Ale to taka bardziej kosmetyka. Czas skupiania i celność, tak więc tutaj raczej nic ciekawego. Pantera 2 to samo. Też już tutaj dostawała tyle zmian, że ona naprawdę jest teraz kapitalna. Tiger 2. Tiger 2 interesuje nas wieża druga i działo 105 mm. Przeładunek 10,9 na 10,5. Tak więc tak to wygląda. VK to też pewnie to samo co Tiger. Tutaj kolejny Tiger 2. Aha, to będzie ta 2 przeniesiona na 3, tak? A dlaczego to jest Tiger 2? Taka nazwa? PZ Kampf 38H. To jest ten Mini Mouse chyba, czy coś takiego, tak? O ile dobrze pamiętam. No dobra. Tak więc niemieckie pojazdy naprawdę tutaj nie mają łatwego życia u wargamingów. Dobra, mamy nowy pojazd premium, zobaczcie, już coś z nim robią. Zmieniają FV 225, przeładunek 8,7 na 7,8, czyli no gracze tak średnio chyba tym pojazdem grają. Tutaj mamy krótszy przeładunek FV 4202, czyli metr 10 tieru. O kurde, dostaje większą alfę 390 na 420, a na hashu za 510 będzie bił. I co mamy? Przeładunek dłuższy, tak, 8,6 na 9,2. Ok, Centurion Action 10, tym, którym ostatnio graliśmy. Niezbyt dobrze nam poszło, no ale widzieliście, dostaje więcej hapsa o 100. Spoko. Przeładunek mamy 8,6 na 8,7. Ło, to kosmetyka dosłownie. Praktycznie przeładunek jest taki sam, ale alfa 420. I teraz zadajcie sobie pytanie, dlaczego taki pojazd, gdzie jest kapitalny, ma świetne warunki do grania na wieżę i naprawdę tym pojazdem przyjemnie się gra, a teraz porównajcie sobie zmiany na E50M, gdzie tym pojazdem naprawdę nie jest w dzisiejszych czasach łatwo grać. Ani tam opuszczania działa, ani kurczę nie można jakoś sobie pokampić. No ciężko się gra tą E50M-ką. Możemy dzisiaj spróbować nią zagrać, ale no ja odpuściłem sobie kompletnie ten pojazd. Jeszcze E50 jeszcze, nie? Ale nawet czas skupiania 2,1 na 1,9. Dlaczego tej E50MC nie dali nawet takiego czegoś, nie? A tutaj zobaczcie. Dobra, mamy Manticore. Oni tutaj coś mówili, że mają zmienić. Co oni tutaj zmieniają? Czekajcie, obory gruntu, obrót, zasięg spota 390 na 400, tak więc luz. I co jeszcze? Czas skupiania 2 sekundy na 1,9. Tak więc niewiele, celność lepsza. Chieftaina znowu zmieniają Chieftaina, lepszy ten obrót kadłuba i co jeszcze? O kurde, alfę What? Zobaczcie. Ale jaja. Chieftain, kurde, jeden z lepszych czołgów ciężkich, dostaje potężnego buffa, bo ma alfę 400, a będzie miał 440, gdzie kurde przeładunek 8,2, no powiedzmy 8,3 na 9 sekund, no ale kurczę będzie bił za więcej. Nieźle. FV 215B, mój Nemesis, pierwsza dziesiątka moja. Co dostaje ten pojazd? Uszkodzenia też większe. I przeładunek będzie miał krótszy od Chieftaina, będzie miał 8,8. Czekajcie, tutaj jeszcze mamy więcej pocisków, lepszy obrót wieży i lepszy obrót kadłuba i jeszcze mamy obniżenie podpałek. Słuchajcie, teraz mieliśmy 20%, a zejdzie na 10%, czyli ten pojazd może dostać fajnego buffa.
Może dostać fajnego buffa. Jeżeli jeszcze wprowadzą te automatyczne, takie prawdziwe automatyczne gaśnice, to będzie miało sens, tak jak kiedyś, że mieliśmy, no mamy teraz też małe i duże gaśnice, ale kiedyś to było tak, że była mała gaśnica, no to czyli manualnie musieliśmy sobie sami odpalać, a duża gaśnica była automatyczna, gdzie kompletnie nie musieliśmy zwracać uwagi, czy nam się pojazd pali, czy nie, bo ona automatycznie nam się odpalała i gasiła, a dzisiaj, kurde, mamy niby automatyczną, ale mimo wszystko sami musimy sobie pilnować, żeby, kurde, ją włączyć, nie? Tak więc totalny bezsens. Dobra, super koń. Super koń. Dostaje większą alfę, o kurde. Ale no powiedzmy, że przeładunek jest o sekundę dłuższy, tak? Jest szybszy obrót, delikatnie szybszy obrót wieży i kadłuba i alfa 440. No powiem wam, że i tak samo tutaj, zobaczcie, kurde, dostaje mniejszą szansę na podpałkę. Powiem wam tak, powiem wam, że Brytole bardzo ładne, kurde, tutaj dostały buffy, bardzo ładne, naprawdę. Witam wszystkich na czacie. Na razie nie zwracam uwagi, co tutaj się dzieje na czacie, dlatego że skupiam się nad tym, co wam przekazuję. Centurion Mark 7.1, czyli dziewiątka. Co on dostaje? Słuchajcie, bardzo fajna maszyna. Jeden z moich ulubionych medów. Proszę bardzo, tak samo jak FV 4202. Mamy większe uszkodzenia. 390 było, będziemy mieli 420 i na haszu 510 z 480. Również obniżenie podpałek z 20% na 12. Conqueror, a co dostaje Conqueror? Większa alfa, przeładunek o sekundę dłuższy i również podpałki są zmniejszone, sorry. O proszę, lodówka, tak? FV4, tak, to jest lodówka. Dobrze mówię? To nie, czekajcie, to nie jest lodówka. FV4004 Conway, a to Conway. Działo 120 mm, 120 mm, uszkodzenia 400, a teraz będzie, to nie jest lodówka, to jest Conway. A teraz będzie, ale to jest FV4004, tak? Nawet kurde nie zwróciłem uwagi. No Conway to wiem, że Conway, ale że ma dopisek FV4004. No nieważne. A tak więc Conway dostaje na tym chyba, to jest pierwsze chyba działo, gdzie bije po 400, a dostaje tutaj uszkodzenia 440. Centurion Mark 1, czyli pojazd drzewkowy. Coś się tutaj zmienia w Alfie? Nie, słuchajcie, i to jest trochę dramat, bo te pojazdy dalej tak biją, kurde, za śmieszne wartości i nie zmienili tego. Dalej będzie tak samo bił. Carnarvon, czyli czołg ciężki. Coś tutaj takiego porządnego mu dali? Też nie dali mu jakiegoś takiego, kurczę, buffa. Więcej będzie miał życia. 1600 na 1700, o proszę. Charioteer, to mnie interesuje. O, znowu, proszę bardzo. Pojazd dostaje buffa. Uszkodzenia na podstawie 390 na 420. Owszem, będziemy mieli dłuższy przeładunek i również na pocisku hash będziemy zadawali 510, oczywiście jak nam dobrze polosuje. Tak więc brytyjskie pojazdy, Brytole tutaj naprawdę mają, można powiedzieć, czym się pochwalić, tak? W porównaniu do niemieckich pojazdów. Czekajcie, gdzie mnie to zniknęło. Dobra, tutaj jest. Ale jest tego sporo, naprawdę jest tego sporo. Teraz mamy pojazdy zdradzieckie. Obieg 140, o proszę, więcej punktów wytrzymałości, 1900 na 2000, zasięg spota, większy zasięg spota i przeładunek 6,6 było, będzie 6,4, tak więc niewielka różnica, niewielka, słuchajcie. I tutaj pod spodem, pod obiektem 140, słuchajcie, jest K91. I jeżeli ten pojazd nie dostał naprawdę srogiego buffa, to będzie dalej bezużyteczny. Ja najbardziej, tak jak wczoraj mówiłem, dałbym mu pełny obrót wieży i dałbym mu, kurczę, dużo szybszy przeładunek w porównaniu nawet do takiego obiekta 140, no bo on ma wieżę z tyłu. A co oni tutaj mu zmienili? Ale jaja. Patrzcie, dali mu. To jest cały wargaming konsolowy, nie? Słuchajcie, mieliśmy wychyły działa, czyli nie mieliśmy pełnego obrotu, mieliśmy 110 lewa, 110 prawa, tak? Dali mu, kurde, 120 lewa, 120 prawa. To już nie mogli dać pełnego obrotu? Nie mogli już mu dać, nie?
No nie. Dali mu troszeczkę większy pancerz. Nie wiem, które to są panele, bo tutaj wiecie, oni te panele tak tytułują, że panel trzeci, panel siódmy, ale to może być dosłownie milimetr albo kropeczka jakaś i to już wiecie, ze 180 na 200. To nam nic kompletnie nie mówi. Kompletnie nam to nic nie mówi. I ten pojazd nawet nie dostał lepszego przeładunku. Będzie dalej bezużyteczny, taki jak był. T62. Ten pojazd jeszcze został zmieniony? Serio? Przecież on kurde jest najlepszy z tych wszystkich radzieckich medów. Zobaczcie, T62A będzie miało tyle samo hapsa, co chyba tam była E50MK, tak? 2050 i co tutaj się zmienia? No i zobaczcie, w T62 da się zmienić przeładunek, ale już w K91 przeładunku się nie da zmienić. Nie da się. T62 będzie delikatnie szybciej ładowała. No i więcej hapsa. Nie wiem dlaczego, bo ona jest najmocniejsza na chwilę obecną w porównaniu do obiekta 140 jest dużo, dużo lepsza, a obiekt 140, zobaczcie, będzie miał 2000 HP, a tutaj będziemy mieli 2050, tak więc radzieckie medy T2 zostaną zmienione. Dobra, obiekt 705A, czyli czołg ciężki. I co one zmienili? Czas skupiania 2,8 na 2,7. Nie no, super. Bardzo kosmetyczna zmiana, jeżeli chodzi o przeładunek, tak więc ten pojazd nic nie dostał, powiedzmy. Tutaj mamy obiekta 277 i tak, silnik pierwszy, ale to może być pierwszy silnik, który nas kompletnie nie interesuje, bo my jeździmy na drugim silniku i tutaj więcej kuniów dostał, tak? Tak więc też obiekt nic nie dostał. Kolejny pojazd, obiekt 430 wersja druga. Aha, wychyły działa. No to samo co na K91, nie? Super. Brawo Wargaming. T54, co dostała? Co dostała? Lepszy przeładunek, bardzo kosmetyczna zmiana, zasięg spota lepszy, tak więc też niewiele. 705, czyli czołg ciężki, kosmetyka. 257, co dostał? Też kosmetyka, no bo jak można kurde mówić o wartościach przeładunek 11,4 na 11,1? No, nad czym się tutaj rozwodzić? Nie mamy nad czym. T10, czyli dawny IS-8, więcej hapsa o 50, tak? Ale to na tym, na wieży. A ogólnie dostał pojazd więcej o 50. Coś jeszcze? Przeładunek delikatnie. A nie, o sekundę. No to spoko. ST1. Dostał pancerz większy. 140 na 150, 160 na 180. Ciekawo, które to są panele, nie? Tego nie wiemy. Tego nie wiemy. Obiekt 416. Aha, też ma większe wychyły działa. Ale on ma największy problem, to jest prędkość pocisku. Tutaj owszem, ten pojazd ma świetną penetrację, bo aż 330. To jest 8, przypominam. Bardzo trudna 8, ale świetnie się nim gra na taką hienę. T44. O kurde, dobra, co dostał T44? Więcej HP, ale penetracji już mu nie dali. Słuchajcie, penetracji nie dali, gdzie ten pojazd potrzebuje penetrację. T44 czy na przykład Motherland to jest praktycznie to samo. Te pojazdy kuleją, dlatego że one mają tam chyba penetrację 245, tak? To jest 8, przypominam, z losowaniem do 10. No to tutaj mu nie dali nic, tylko mu tam jakieś pozmieniali czasy, przeładunek 8 sekund na 11,7. A dlaczego? Działo 122. A dlaczego mu kurczę tutaj znerfili to działo? Tutaj działo 100 jest krótszy przeładunek, bo było 7,5 na 6,8, ale działo 122 mm 8 sekund na 11,7 to bardzo duży nerf, bardzo duży. Dobra, ISM. Coś ciekawego? Niewiele. KW4. Zasięg spota 330 na 350. Ciekawo, co to zmieni. No tutaj mamy 350 na 370. I coś jeszcze mu zmienili? Przeładunek o sekundę. Niewiele mu zmienili. IS trzeci. Co dostał IS trzeci? Przeładunek 12 o sekundę krócej. No i tylko tyle bym powiedział. I S2, czyli dwulufowiec. 9,7 na 9,5. A więc niewiele. Dobra. Czyli radzieckie pojazdy. Oprócz tych dwóch medów. Tak więc niewiele. Francja, elegancja. I teraz zastanawiam mnie, czy kurde zmienili tą M4, którą wczoraj grałem, słuchajcie.
gdzie ona powinna naprawdę dostać potężnego buffa, potężnego. Mamy AMX-a 30B, czyli czołg z kiblem na wieży, stoi tojem. Większa alfa 390 obecnie na 420. Przeładunek, zobaczcie, 8,9, czyli powiedzmy 9 sekund. I tutaj nic się nie zmienia. Będziemy ładowali 9 sekund. Tak więc no, pod tym względem spoko, ale kurczę, penetrację też mogliby mu zmienić, bo tam jest penetracja tylko 310. Batchatyllion. Batchatyllion, działo, 105, ładuje, Batchat ładuje, o tutaj widzę penetracja jest zmieniona, poczekajcie, ładuje 44 sekundy na 42, czyli o 2 sekundy będziemy krócej ładowali, ale działo 100 mm, czyli to jest działo na Batchacie 9 tieru. Tak, jeden z moich kiedyś ulubionych pojazdów, dopóki Wargaming nie wsadził łap, to tym pojazdem zachwycałem się grając i tutaj na 10 mamy właśnie to pierwsze działo, bo Batchat 10 ma 2 działa, ma 100, setkę i 105. I zobaczcie, tutaj zmienili uszkodzenia z 300 na 320 na tym dziale pierwszym i penetrację na pociskach premium 263 na 271. Teraz pytanie powstaje, czy Batchat 9 dostanie takie same zmiany. Murat, co oni zmienili w Muracie? O, proszę, proszę, znerfili go, ale jaja. Aha, ale mu dali większą alfę. Kurde, nie wiem czy... No 2 sekundy dłużej będzie ładował. Oj, tak sobie, powiem wam szczerze. Chyba wolałbym, żeby został na tym, co jest, bo tak. Będziemy ładowali 30 sekund, nie 28. Owszem, zadajemy 30 hapsa więcej, ale pomiędzy pociskami, już kurde też tu łapy wsadzili. Mieliśmy pomiędzy pociskami, bo to jest magazynek 3-strzałowy, 2,5 sekundy, a kurde będziemy mieli 2,73. Ciekawo skąd te 3 im się wzięło, nie? Tak więc no, dla mnie trochę taki nerw, jeżeli chodzi o Murata. Trochę taki nerw. 2 sekundy czasami, kurczę, powiem wam, że sekunda, jak nam brakuje, to już jest, robi różnicę. No nie wiem, dobra, mamy M4. Co dostała M4? Większa alfa. Tylko tyle? Serio? I przeładunek większy, dłuższy o sekundę, tak? Ale nic, jeżeli chodzi o pancerz, nic tutaj nie zmienili. Tak więc Super Conqueror wypada dalej o wiele, wiele lepiej. Foch. Co zmienili? Przeładunek, o kurde, większa alfa. Działo 120 mm, czyli to pierwsze działo. Większa alfa, ale przeładunek dużo dłuższy, bo zobaczcie, ładowaliśmy 38 sekund, a będziemy ładowali o 4 sekundy dłużej. No 440 alfa. 9, czyli AMX 30. Prototype, co on tutaj dostał? Też dostał większą alfę. Tak więc spoko i większą penetrację na dziale tym 100 mm. Dobra, jest Batchat, mój Batchat ulubiony, 9 tier. Działo 100 mm, to mnie interesuje. Tak, większe uszkodzenia, 320 i większa alfa na pocisku premium. 271, no to spoko, zobaczymy, pogramy nim, jak on jutro wejdzie. Lorka powinna dostać też sporo zmian, bo ich praktycznie nie ma tych pojazdów. Jest to duża maszyna, bardzo duża. Ja nie wiem, do czego ten pojazd się nadaje tak naprawdę teraz. Przeładunek 40 sekund było, będziemy mieli 38. Nice. O proszę, tutaj Lorka dostaje 2 sekundy krótszy przeładunek i większą alfę i większą penetrację na pocisku premium. MX-50 120, czyli 9. Kiedyś czołg ciężki, teraz to jest med. Co on dostaje? Aha, działo 100 mm dostaje buffa, tak samo jak na Batchacie 9 tierze. A działo 120 mm, lepszy czas skupiania 2,7 na 2,5. 9, M4, większą alfę również dostaje i AMX Forge, czyli 9 tier, też większą alfę z 400 na 440 i przeładunek o 4 sekundy dłużej. Tak samo mniej więcej to wygląda jak na 10 tierze. AMX 65T, czyli 8, francuska ciężka i ona dostaje też buffa do działa 100 mm. Tak samo jak na Batchacie, a działo 120 mm.
większą alfę. Proszę, proszę. Przeładunek mamy 15 sekund i alfa 440. AMX 50 100. Co on tutaj dostaje? Bo to jest też pojazd zagadka na chwilę obecną. Większą alfę i większą penetrację. To samo co na Batczacie 9 tierze. Czyli działo to 100 mm francuskie dostaje buffa. Nomad, Somuła. Co Somuła dostaje? Też większą penetrację i większe uszkodzenia. Mamy krowią kupę, krowia kupa, przeładunek 10 było, będzie 10,6 i większa alfa, nie, czyli ogólnie francuskie to działo 100 mm. W każdym pojeździe, który używa tego działa, dostaje buffa. Alfa się zmienia na 320 z 300, no i penetracja na pocisku premium 271, bardzo dobrze. No i teraz zobaczcie, takiemu czołgowi francuskiemu dają kurde większą penetrację na pocisku premium 271, a takiemu kurde Motherlandowi albo T44 nie dają. Czego tu nie rozumiesz? Francuska niszczarka 7 tieru też dostaje większą alfę. No i tu kolejna niszczarka francuska, czyli ta Canonen Ode Salt 105, jedna z moich ulubionych też niszczarek, też dostaje większą alfę, tak samo jak ma obecnie teraz Canonen 105, tak? Czyli 390 było, a będzie bił za 420, ale przeładunek mamy no prawie o sekundę, tak? Prawie o sekundę dłuższy. 7 też dostaje tutaj ten pojazd baficzka. 7 niszczarka. Dobra, jedziemy z Japończykami. STB1. O właśnie, czekajcie. Co oni tu zmienili? Co? Automatic, manual? O co tu chodzi? Jaki automatic? Aha, on miał te. Nie gadajcie, że oni to zmienili na manual. Że będziemy kurde sobie sami zmieniali, tak jak na Polaku na przykład? Nie, no bez kitu. Z automatycznego na manual? Poważnie ten Siege Mode chcą zmienić? I do przodu, jeżeli będziemy. Aha, jedziemy 53, a jeżeli wejdziemy w ten tryb, to 40. O kurde. Dobra, dostaje delikatnie jeden jakiś panel, dostaje buffa na wieży chyba. Chyba. Ze 195 na 240 i działo 105 mm. Kurde, co tutaj się pozmieniało? Masę tego jest. Dostaje ST Back dostaje większą alfę. Mieliśmy 390, znaczy ogólnie mamy, a będzie 420. Słuchajcie, lepszy czas skupiania, lepsza celność. No i tutaj ten pojazd dostaje, z tego co widzę, bardzo dużo zmiany jest w pancerzu, bo patrząc na te niby panele, no tak, było 240, 265, 220 na 240. No zobaczymy, jutro zobaczymy, sprawdzimy sobie ten pojazd i to jest jedyna dziesiątka japońska, która dostaje, można powiedzieć, buffa, ale z tym kurde automatycznym, a manualnym przejściem w ten kurczę tryb oblężniczy, nie wiem jak to będzie działało, zobaczymy jutro. Type 9 tieru, czyli słaba można powiedzieć, słaba dziewiątka. Też dostaje większą alfę z 390 na 420 i silnik będzie miał więcej koni. STA1, czyli pojazd drzewkowy, dostaje większą prędkość. Co jeszcze dostaje? Koni więcej dostaje. Penetracja, wszystko jest po staremu, nic tutaj się nie zmienia. Delikatnie jakieś przeładunki, widzę są 6,7 na 6,4. To na to w ogóle nie zwracam uwagi, bo to jest kosmetyka. Oho. Czas skupiania, nie no tutaj też nie ma zbytnio się na czym rozwodzić, bo to jest jakaś paranoja. Ale kurde nic więcej nie dostały japońskie pojazdy. Dobra, mamy chińskie. Nawet dziesiątki nie ma żadnej, tylko od dziewiątki zaczynają. Chyba raczej tutaj nie ma się nad czym rozwodzić. 110. Lepszy niby pancerz, przeładunek. Też się tutaj nie popisali. Dobra, Czechosłowakia. TVP, co on dostał? Lepszy przeładunek. Serio? A dlaczego nie alfę? No tak samo dziewiątka, T50. Też tutaj lepszy przeładunek. Nie popisali się chłopy.
Tak, chyba na odwal, bo to już, słuchajcie, jak jest tak już taka końcówka, mają całą listę, zaczynają od amerykańskich. No tam kurde szaleli, widzieliście, dali tym pojazdom amerykańskim, później były brytyjskie, jedziemy, jedziemy. A później już ten tak zapał spadał, gościu siedział tam kurde cały dzień w pracy i tak leci, skroluje, jakieś tam Czechosłowacja. Gdzie to w ogóle jest? Gdzie ten kraj leży? Pewnie nawet nie wiedzą, że już jest, że tego kraju nie ma, że teraz jest Słowacja i Czechy oddzielnie. No to tam kurde dali jakieś kosmetyki, a co tutaj, no zobaczcie, no jak można to kurczę nazwać jakąkolwiek zmianą, jak tak. Pojazd przeładowywał 10 sekund, 9,6. No to o czym tu my rozmawiamy? Dobra, jeszcze mamy 4 nacje. Zastanawia mnie, co Polakom dali. Polakom dali, no ustawę 447, czy jak ona tam się nazywa, nie? Czekajcie, szwedzkie, UDES. Co dostał UDES? Też niby automatyczny manual, a on miał teraz, tak, automatyczne miał przejście chyba, nie? To teraz będziemy mieli manual, ale tego nie bardzo tego jestem w stanie to zrozumieć, no bo kurde, no jak on będzie nam manualnie, będziemy sami sobie przełączać to? Ale to powinni napisać, jak będziemy kurde zmieniali, powinni napisać, jaki czas wynosi, nie? Zmiany tego. Nie wiem, nic tutaj nie jest napisane. Amo, prędkość. O, prędkość pocisków. No i zobaczcie, APCR dostał z 1000 na 1100. No i co to za zmiana jest? Totalnie, kurczę, bez sens. Nic nie zmienili. Dobra, Kranwagen, tak mówili o tym pojeździe. Dobra, dostaje większą alfę, no ale na co mu większa alfa, jak mu brakuje, kurde, penetracji? No i Kranwagen dostaje, słuchajcie, większą alfę, bo ma obecnie 400, a będzie miał 440, no ale ten pojazd mógłby mieć te 400, ale żeby miał kurde tą penetrację, to przynajmniej 325, tak? Jemu brakuje tej penetracji, a on ma chyba 300. Tak, on ma chyba 300, o ile dobrze pamiętam. Stridswagen 103B, czyli dziesiątka, niszczarka szwedzka. Co ona dostaje? Siege Mode, co to jest? Czekajcie, Aftershock Dispersion Penalty. Aha, większą alfę dostaje. Transition time. Aha, i tutaj przejście z tego trybu. No właśnie, tutaj zobaczcie, podane jest z trybu, tylko nie wiem, czy to wychodzi, czy wchodzi w tryb. 1 sekunda była, a będzie teraz pół sekundy. Tylko nie wiem, czy to jest, gdzie będzie wychodził z tego trybu, czy będzie wchodził w ten tryb. Nie jest. Mode transition. Nie wiem. No bo mamy inne czasy. Jeżeli wchodzimy w tryb oblężniczy, mamy inny czas, a jak wychodzimy, mamy inny czas, a tutaj nie jest podane. Jest tylko transition mode, ale nic więcej nie jest podane. I tak samo 9 UDES. Też większa alfa. Tak, większa alfa. Ciut dłuższy przeładunek. Emil. Też większa alfa. Niszczarka to praktycznie to samo. UDES 8. Co ten pojazd w ogóle dostaje? Jakie zmiany? Działo 105 mm, czyli to większe. O kurde, przeładunek miał 13,2, będzie 10,7, to jest bardzo duży buff. Czas skupiania to już powiedzmy nie jest istotny, ale tutaj słuchajcie, no przeładunek, tak? Przeładunek najważniejsze. I działo 90 mm też ma delikatnie przeładunek skrócony, tak więc luz. A Emil 1, przeładunek jest lepszy, tak jest, i czas skupiania. UDES, czyli niszczarka. O proszę, niszczarka dostaje większą alfę. 390 miała, będzie teraz biła po 420. Ogólnie bardzo dużo pojazdów dostaje buffy do alfy. Będą biły za więcej, tak więc bitwy mogą być jeszcze krótsze. Oni chcą ponoć wydłużyć bitwy, tak? Tak pisali. Nie no, spoko, wydłużyli. Uszkodzenia. Stridswagen, Stark i S1, czyli dwie premki. Też większa alfa i przeładunek ciut dłuższy. Dobra, przejdźmy do naszych pojazdów, aż się boję. Lewandowski. Przeładunek skrócony, proszę bardzo. 20 prawie, no 21,6 na 27, tak? Tak więc niecała sekunda. Niecała sekunda.
I czas skupiania 3 na 2,8. CS 9. Co on tu dostał w ogóle? Co on tutaj dostał, ten pojazd? Turret rotation. Nie wiem, co on tutaj. Rapid mode? O co tu chodzi? Co? Przeładunek 8. O co tu chodzi? 8,8 na 9,5? Serio? O co tutaj chodzi? Czekajcie, kurde. Rapid mode? Ale to jest CS 59. To jest kurde dziewiątka. On tam ma rapid mode jakiś? Nie wiem, o co tu zbytnio im chodzi. Czy to normalnie jeździ ten pojazd? Nie ma tam przechodzenia z tego, z jakichś tam trybów. Silnik 800, nie wiem zbytnio o co im tutaj chodzi. 65, 20. Nie, naprawdę nie mam pojęcia, co oni tutaj pozmieniali w tym pojeździe. Jest tych zmian cała masa, ale o co tu chodzi, to nie mam pojęcia. Dobra, Tyszkiewicz. Co oni zmienili? Przeładunek lepszy troszeczkę, ale też kosmetyka. CS 53 ósemka. Prędkość o 2 kilometry będzie jeździł szybciej. Wow. Dodali turbinę? Poważnie? Do CS-a? 59? Po co? Czy to jest tak wkurzające na dziesiątce, dlatego ja nie gram dziesiątką, bo ta turbina właśnie mnie drażni, bo trzeba kurde się zatrzymać i dopiero wejść w ten tryb szybkiej jazdy. Przecież to totalnie bezsens jest. I tutaj też temu pojazdowi dali? Tak. O kurde, ale bezsens. Dobrze sobie je wymarkowałem i nie muszę nimi grać już więcej. No zobaczymy jutro. 53 TP Markowskiego. No to ten pojazd powinien dostać większą kurde penetrację, ale nie dostał. No, niewiele tym Polakom dali. Niewiele, dobra. Italiańce. Progetto. Przeładunki pozmieniali troszeczkę przeładunki. Ale czemu to jest? Progetto M40 Mod 65, słuchajcie. Turet pierwszy, tylko czemu tutaj mamy, kurde, podane 3 czasy, a nie 4? Przecież on ma 4 pociski, o ile dobrze pamiętam, nie? 13 sekund, 15 i 17, 12, 14, 16. Przecież on ma, kurde, 4 pociski, a nie 3. Progetto. To jest ta drzewkowa dziesiątka, nie? No tak, to jest dziesiątka chyba drzewkowa. To dlaczego oni podają tutaj, kurde, czas pocisków? No chyba, że ten pierwszy się nie zmienia. Może i tak. No ale delikatny dosłownie buff. Rinoceronte, co dostał? Nic nie dostał. Spoko. Prototipo. Prototipo, wieża druga. Przeładunki zmienione. Co? Aha, działo 105 mm. No i też 3. No ten ma też. On ma 3 chyba pociski, o ile dobrze pamiętam. Nie pamiętam dobrze. Projet to C50 Mode 66. Który to jest C50 Mode 6? Aha, to jest chyba czołg ciężki, dziewiątka, tak? O ile dobrze pamiętam. Mm. No to ogólnie poskracali czasy przeładunku. Tutaj penetracja. O, tutaj penetracja jest lepsza. Czekajcie. Ale to jest na dziale i dostał. To jest tak, dziewiątka, tak? Dobrze myślę. Progetto C50 Mode 66. To jest dziewiątka? Poprawcie mnie. Tak, dziewiątka, tak? Czyli dziewiątka dostaje, słuchajcie, tutaj czasy są dłuższe, ale mamy większą alfę, bo mieliśmy 400 na 420. Tylko, że też penetracja jest zmieniona. O kurde, no ale jaka ta penetracja jest zmieniona? Na pocisku podstawowym mieliśmy 242 na 250, a reszta jest to samo, 281. Serio? MK2 kontra Carro. Co to za kontra Carro? To jest niszczarka? Chyba niszczarka. Chyba. Większa alfa. Tak, większa alfa.
Pantera to już raczej nic ciekawego. Progetto CC55 Mode 4, nawet nie wiem, który to jest. No, Vipera, to jest, wiem, że to jest akurat premka i Vipera dostaje dłuższy przeładunek, ale ma większą alfę o 20. I to jest niszczarka SMV CC67, też niszczarka, dostaje większą alfę. Drzewkowa chyba, o ile dobrze pamiętam. Dobra, Chisel. O kurde, Chisel dostaje i to potężnego buffa. Alfa była 400, będzie 440 bił i przeładunek 9,5 na 10,2. Naprawdę niewielka różnica, ale jeżeli chodzi o alfę, bardzo duża. Dobra, maszyna. Co dostaje maszyna? Szybszy przeładunek i delikatnie, bardzo delikatnie jest zwiększona penetracja na pocisku podstawowym, czyli 248 na 255. I jeszcze obrót kadłuba. Cruncher to chyba jest 8 tier, tak? Cruncher. Nawet chyba nie wiem, czy nim grałem, czy nie. Co tutaj się zmienia? Niewiele się zmienia tak naprawdę. Tak, niewiele. Przeładunek 7,8 na 7,4 to nie mamy o czym zbytnio mówić. Słuchajcie, i tyle. Jest naprawdę tego sporo. No, dla mnie Brytole, amerykańskie pojazdy dostają naprawdę i francuskie jeszcze też jest, co na niektórych jest ok, ale tamte pojazdy praktycznie wszystkie, te, które wymieniłem, brytyjskie i amerykańskie, dostają naprawdę bardzo duże buffy dostają, słuchajcie. Fajnie. Dodatkowo, słuchajcie, ten pojazd będzie jako nowy pojazd za te regimenty, czyli za te wyzwania klanowe. I to jest pojazd, piątego tieru, francuski, coś podobnego do Wolverina M10 RBFM Tank Destroyer, tak. I to za regimenty. Znowu 30 000 tej waluty potrzeba nam na ten pojazd. Tak więc takie nowości. Dobra, czekajcie, ja sobie już wyłączę to nagrywanie i to później wrzucę na kanał.